Goonga haale. Yaafo de sister. A yi'i de. Non, non, t'inquiète, frère. Ɓe waawataa en yiidude. Ɗum le kadi ɓe waawataa en senndude. Ko ɗon woni problème o. Terto, terto ɓe. Terto ɓe. Anndi ko no Anndi ko no waɗi? Naam. Ɓe sikkude. Ɓe sikkude. No wawɗen. No wawɗen ni ka Facebook. Wonaa no Wonaa no wawɗen privé. Ko ɗum, ko ɗum Ko ɗum, ko ɗum tampini ɓe. Ɓe yangoto. Jooni non. Jooni non. Jooɗo fanka. Jooɗo fanka. Mi jaabo. Mi jaabo. A faami? Ok. A faami? Elan yetti. Elan yetti. Ko honno auditeur ɓe ma ɓen fow. Merci, fow yettitike. Kala wonɓe may Kala wonɓe may ndaarude. Addane men keer, yanni men jeeji on, onon kadi. Moƴƴe seeɗa onon kadi. So maddaali keer on. La patron est là. Onon kadi ɗo reeni mo wulli ñallal ngal fof, ta reedu hoore nden no muusude mo. Onon kadi aron joɗɗon ɗo ron kon addude keer moodi. E onon kadi moƴƴe seeɗa. Problème ala. Problème ala. Vasto. Voilà, Vasto. Wano Yero Bari ɗo. Naam, sister. Moi, je me demande. Moi, je me demande. Ko fii honɗum Ko fii honɗum yimɓe wonma attaquande fii ndu bareeru Belgique. Wallahi. Wallahi. Moi-même, je me demande. Sister, ɗa anndi si goɗɗo ɓattike ma, tawi ko yo siirane, fii no arira wacciraa mo, a waɗaali, ko maa o mono. Ɗa anndi le min, hay siiranoowo lan paɗe, si mi yi'ii ma hiɗa siirude, ɗa anndi mi ƴettataa ɓe yimɓe. Ittee sikke non mo mi anndi ko siiroowo paɗe. A faami? Ka mi yawno haa mi anndi ko honɗum woni ton. Mi retiri doy. Mi retiri doy. Vasto. Vasto. Mi sanki bude. Mi wowlaali innde goɗɗo. Vasto. Naam. Vasto. Vasto. Joɗɗo fanka. Joɗɗo fanka. Ko min haali Ko min haali alan maa ɗo. Ok. Ok. Mandari no Mandari no nodditaade ka, mais, you know, you know, je peux continuer. Joɗɗo fanka. Joɗɗo fanka. Habbolan mi waɗa écouteur, habbolan mi waɗa écouteur. Non. Ok. Ok. Waɗu écouteur. No gasa haray min ɗo no laaɓi, parce que no tawi no notisaade ton, no gasa haray no notitanaade yimɓe. Kana ko gonga fala ɗon anndugol. On ari ka On ari ka CIA. E wonduɗo E wonduɗo e CIA. Gonga on o annde ɗum ɗon jooɗi. En tout cas. Min mara fof ko min suuɗa. Meɗen ɗo dey ɗum ko suuɗugol alaa. E honno nattela? Je sais pas. Je sais pas. O équipe ɗo. On n'a rien à cacher. Wallahi. Voilà. Ko ɗum woni ton. Ko ɗum woni ton. Ok, sister. E mi yiga kadi, mi yiga kadi honno kenan ma bébé am mi yi'i mo ka. E miɗo hiwrooɓe. Oncle, on jaaraama, hiɗon e jam. Mi yiɗay oncle anda, oncle ma ndaaro si waɗi, si waɗi. No, accito ɓe ɗon, ɗa anndi oncle kadi alaa problème. Ɓe anndi ɗum. Kan, Vasto Ba. Naam. Eɗa jenti lan ka? Lan jenti, oui. Auditeur maɓɓe no jenti lan. Ko min haali. Min haali. Mi yoɓi gorko 1000 dollars. Mi anndaa si wonɓe ma e ndaarde ɓen no jenti, parce que mi alaa yiide cœur ji ɗi. So ɓe alaa jaɓude, ka Yero Bari addunoo ɗo, ɓe dewtaali ɗo hay gootum. Onon kadi acci addon. Son aɗaali honno partage on o vidéo ɗo haa hewta ka men faalaa ɗon. Wallahi mi alaa kontude. Min ne, min mi yoɓi goɗɗo 1000 dollars. Konte. 100 dollars, 200 dollars, 300 dollars, 400 dollars, 500 dollars, 600 dollars, 800 dollars, haa 1000 dollars. Min haali mi yoɓi ɗum. Ka jiifan kadi iwi. 1000 dollars. Honno, Vasto? Naam. Ko partage jelu wonɗa heɓude. Parce que en waawata arde ni honno, woole ni. Non, iɓe waɗde keer ni ni, ɓe waɗde keerji ɗin ni ni, hiɗi ƴawa tun, mi haalaniima ɗum, sister. Continue. Hiɓe partagude. So ɓe, mi anndaa si ɓe partage, abbola mi ɗaɓɓita, si ɓe partagude, mi anndaa. Si ɓe alaa e partagude, ɗum mannoɗen. Anndi lan min hali. Live ino udditi. Live an on. Min wuuri Kenda. Min mi anndaa ko innde honde ɓe on lan noddude. Est-ce on faami? Min mi yoɓii aadenjo 1000 dollars. Yo yaw puucina Barry White. Min hali mi waɗii ɗum. Ndaaree la moƴƴere. 1000 dollars mi inni. Wonaa de 200 dollars, ma 300 dollars, ma 400 dollars, ma cinq. Mi inni on 1000 dollars. Min hali. Mi inni si ɗa waawi yawde puucina mo. Mi yoɓi on tigi 1000 dollars yo puucina Barry White. Min hali mi waɗi ɗum. Ƴette o vidéo kadi. Ɓe faalaaɓe ɓe naɓude Fasto Ba. Ɓe naɓa ko ɓe faalaa ɗon. En tout cas, ɓe sikkude nandi ko kamɓe dow mari, kamɓe dow mbaapi. Parce que min o, min Fasto Ba, ila anndi. Ko ñande taa ñande. Ɓe yii golle an ɗen. Kamɓe tigi ɓe tawi jakaari koye fittugol paɗe ɓe woni. Jaka ɓe wattaano ɗum. Anndi ko kamɓe woni e tampintinaade. Min mi suuɗataa goɗɗo ko mi woni e waɗde. Mi enregistreta goɗɗo, mi naɓana goɗɗo. A ɓattorike lan, a fii ya enregistré an, ya heɓu innde. Mi hollete nden innde maa ɗon, nde wonɗaa e ɗaɓɓude ɗon, ko zéro wonɗaa e ɗaɓɓude ɗon. Mo wonɗaa e naɓande on tigi si calculi, mo annda e an tigi, ka wonma e jaɓude, heɗaade ɗon ni ni, ko kanko kadi wonɗaa e enregistrede fii ya naɓan kadi goɗɗo goo. Fasto. Est-ce que ɗa faamude? Hiɗa anndi ko ɗum fii honɗum mi hiɗi fii ma? Peut-être haa jooni haray a anndaa honɗum mi ƴettiri fii ma. Parce que mi yi'i ko wolanta kon goɗɗo privé, ko ɗum haalanta mo public. Min kadi ko non mi wayi. Min kadi ko ɗum waɗi lan yiɗu ma, billahi wallahi, wonaa goɗɗum ngo. En plus kadi, ko honɗum welirɗaa lan, hino ko honɗum welirɗaa lan. Mi ɓattike ɗo, mi anndi ɗo yimɓe bus. Kono sista, haa hannde mi yi'aali mo puusuɗaa, innuɗaa immo yaha waɗa ɗum ɗo. Min lan anndi, kala ka yiɗaa erreur an, kala ka yiɗaa erreur, ka tawata des fois mi monoto, min na he sista, mi waɗay ɗum ɗo. Si miɗo waɗde huunde, kala kala hikka mi waɗi ɗo live, mi sonki, anndu en mi yewtaali. Si naa ɗum, si en yewti tun, mi waawataa. Lan anndi an kadi ɗo, si a arde ɗo waɗa live, wano ɗa atakude goɗɗo, a jaɓataa e wowlude innde goɗɗo. Mi aray mi winnda han mi ronka. A ƴettataa. Mbiɗa anndi en sonki ɗum haa e ronki privé. Min nama sista, ko fii honɗum haɗi ƴetta lan? A min kadi si mi ari ɗo, wata noddan dey ka. Ko non, ko non, ko non. Min nama awa min kadi wata noddan dey ka. Parce que lan anndi si mi yewi haa mi avertisi ma, mi waawataa waɗde hannde kadi. A faami? Des fois mi monoto, min nama sista, ko honɗum wonɗaa lan wiirde accu ɗon, accu ɗon? Est-ce que kamɓe ɓe accude ɗon? Inna lan no. Ko min goy heɗotoɗaa. Ko ɗum waɗi min waajotooɗo lan, ittoowo lan, haa waajotooɗo lan e problème no ɓurani lan ukkoowo lan e problème. Waajo tawa lan e gere, inna lan mi accu, no ɓuri a wallitaade lan. Gaño ma on, o wallitoto ma. Giɗo ma on, o waajoto ma. Ɗum ɗon, si a nanirii mawɓe ɓen, ɓe haalay ɗum souvent. Mo tawii ma e gere, waajotooɗo ma on, ko on ɗon woni giɗo ma. Jiwnganoowo ma on, ko on woni gaño ma. Jente de, jente. Est-ce que ɗon faamude? Fendo ɗo ko menen haalde kon, ça vient d'ici. Wonaa fii live, wonaa fii like, nous, on s'en fout de ça. Menen meɗen mari combat amen on à côté. En tout cas. Mais ɗum ɗo, Alassane Ba, depuis Japon, miɗo hiwro ma. Ɗum ɗo ko cooƴe tun wonɓe e ƴaŋude honno belenji amen ɗin. Belenji, tout simplement. En tout cas. Hiɗa anndi ko no mi haalanta ma, Vasto? Non. Wota, c'est-à-dire, wota perdu temps ma on fii yimɓe inutile. Ɓen ni wo, hiɓe jogii enregistrement ko honɗum e honɗum. Min ni min hali, mi yoɓii goɗɗo 1000 dollars, yo puucina Barry White, min hali. 1000 dollars. Mi naɓani mo 500. O ni o 500 o yonata mo. Mi wattani mo kadi 500. Timmi 1000 dollars. Min Hali Balde. Ko yaha puucina mo ka suudu makko. Min Hali. Ɓe anndaa woni. C'est-à-dire kamɓe ɓe sikkude nanndi, aray ɓenen ko ɓe suuɗotoo ɓe waɗa suka ɗin piiji. Ɓenen ko terre à terre. Si min mi, ɓe yahe ndarton vidéo ji an ko mi wowlayno ɓaawo ɗo ko. Audio ji maɓɓe ɗin, ça me fait rire quoi. Wallahi, ça me fait rire mi kadi. An hiɗa anndi lan, Vasto. An hiɗa anndi lan, parce que hiɗen yewta privé. Hiɗa anndi lan. Min kala ko mi wowli privé, mi wowla e public, hiɗa anndi lan. Ɗum ɗon. Kala ko mi wowli public, ko ɗum mi wowlata privé. Hay fus mi mara ko mi suuɗi. Ko ɗum mi inni, min ka Facebook ɗo ko mi perkan. Min Hali. Min ne min Hali, mi yoɓi goɗɗo 1000 dollars yo puucina Barry White ka suudu makko. Min Hali. Tout simplement. Yo puucina mo haa bebeeji makko ɗin yalta, o filma kadi o addana la. Mais ɗon anndi ko fii honɗum mi ƴettitani honno mbuuɗi ɗin? Non, non, non. Parce que mi tawi honno jeune jomo mi faalano on yo puucina mo. Mi tawi, c'est-à-dire ko mbuuɗi o faalaa quoi. Parce que après ko mi, honno ko mi inni mo kon, mi naɓani mo 500 dollars. O ni, ah, honno mi anndaa, 500 dollars ko combien de, honno mbuuɗi ka mon ton, euro. You know, c'est pas, honno yaada. O addantani lan kadi message, o ni, ah, honno mi sikkuno mi anndaa ko 500 euro ma ɗum, mi yehi haa ɗi timmi. Après, o addani lan message. On jeune jo ɗon, lan mari audio ji ɗin. Mi lan mari ko men yewti kon. Mi lan mari text message makko. Ilan mari fow. Ok. Sister, ɗa anndi min mi wowlanaali ma. Kon ni Vasto. Vasto. Si commentaire ma on yahaali ɗo 500, mi alaa wolde hay fus. Yo ɓe jooɗo ɓe wola ko ɓe faala. Awa jama on nanii kisa. Waɗe cœur de maximum de partage. Min ni ma si ɗo view ma on yahaali 500, je vais plus rien dire. Yo ɓe yaltu ɓe maximum de partage. Yo ɓe yaltu ɓe wola ko ɓe faala. Ɗa anndi sister, e ɓay a rettiri ɗin mbuuɗi, ɓe buyino ɗo, ɓe arno ɗo, ɓe noddi lan en privé, yo men yewtu fii ɗum. Ɓe sikki aray ko min noddu ma, haalan ma, ya yaw retira ɗin mbuuɗi. Est-ce que ɗa faamude? Or que hari min mi yi'i, woɓɓe goo no e nder ton, woɓɓe goo hari no nder ton, ko ɓe woni e waɗde kon, ko ɓe woni e wawde ɓe wowloya kon, e woɓɓe goo. Ɓe yehi, anndi, enregistroowo goɗɗo, enregistroowo goɗɗo. Alla okkay mo tun enregistroo mo. O yehi o wowlo e nokku goo, on debbo enregistré mo. Addani lan. O inni lan Vasto min ni na. O inni mi nani, wo mi nani, iɗon faala yahande kaarijo. Billahi wallahi ko mi partant. Min ni hombo wowla ma? O inni lan heɗitii ɗo, ko min e kaarijo ko min waddi kon. Mi heɗitii, min heɗitii tun min hee. Ɗum ɗo mi tawaaka mum hannde kadi. Min mi wayruno. Vasto. Ko enen tun. Na on tuma mi nodduma, innuɗaa lan honɗum? A wowlanano a retiray? Na ko mi haalan ma tun min mi nani ɗum ɗo e ɗum ɗo? Inɗaa honɗum? Ko ɗum mi haali. Inɗaa he awa ŋalɗi. Inɗaa a ŋalɗi. A faami? Na ko retiruɗaa. Min ko kamɓe atti lan anndinde way sa a retiri. Parce que hari min mi, hari waɗi balɗe mi noddaali ma. Ko ɓe noddi lan, ɓe fuɗɗi lan ƴantude ɗum, ɓe fuɗɗi lan réclamude ɗum. Min ni ɓe hee. Ɗon anndi ko ɗum waɗi? Na innde an ngoy ɗi ari. Ina e innde an ɗi ari. Ko innde mooɗon. Si o retiri ton, ko kono noddee mo ton, lanndoɗon mo, ko honɗum waɗi o retiri. Est-ce que ɗon faamude? A haalanno lan. Voilà. Jooni non, kamɓe ɓe sikkude, awa haray ko min ari convaincu ma, ya retiru ɗum. Ko ɗum woni on problème. Comportement, honno jeune jo mo mi faala, Mo mi faalano on yo yaw honno hela kolooje kanko Bari White ɗen. Sister, min haalan ma. No ɗo, hey, ka réseaux sociaux ɗo wonɗen, no ɗo helayɓe kolooje makko lan jogiti. Hannde mi gayni ɗo jooni, nodda yewte. A faami? Yeah, min no ɗo kadi. O yahayno hela kolooje makko ɗen. O landi 1000 dollars. Min ni ɗum hino wayi wa, c'est-à-dire billet de papier. Wano ɗum ɗon. Ka an min. No wayi wano billet de papier. Fii yahugol kolooje, yahugol hela kolooje Bari White. No wani lan wa ɗum ɗon. Billet de papier. Ko min haalli Min ɗum a ɓay mi addanaama ɗo ko audio ko Bari White woni e yewtude ɗo, ko kanko mo addana audio, cela veut dire. Anndi ɓe heɓay tun ko enregistra ɓe haa ɓe maaya. Parce que ɓe sikkude nandi, kamɓe haray ɓe foori. Kala ka jooɗiɗaa enregistraɗaa goɗɗo. Kala ko mi haali, ko mi haalani on kon privé, mi haala e public. Kala min haali, mi wowli public, mi wowla e privé. Ko min, ko ɗum mi inni min haali, ko mi pertaani ka Facebook ɗo. Ko mi pertaani. Hilan laaɓi pos. Seede. Ko ɗum mi haali. Min ne mi yoɓii goɗɗo 1000 dollars yo yaw hela kolooje Bari White ɗen. Min haali 1000 dollars mi yoɓi mo. Mi naɓi 500, o inni ɗum ɗon yonata. Mi naɓiti kadi 500. Sister, mi hollete goɗɗum goo kadi. Mi hollete goɗɗum goo, hara hina haa. O fuɗɗi lan innude, ok, ko hombo kadi addanta lan mbuuɗi? O fuɗɗi wowlude fii Général Balde e fii yimɓe goo. Min, mi tawi oo ɗoo, c'est-à-dire ko mbuuɗi o faala. Mi retiri mbuuɗi ɗin ado o yahude o collecta mbuuɗi ɗin. Ko min haali, je suis responsable. Ko ɗum anndirton min e on huɗaaɗo. Haa aduna on tagge. Min wonata nokku gooto. Tout simplement. Tu peux continuer. Voilà. Ah, min ko ɗum ɓe wolla piiji goono ton, ko ɗum ɓe wolla waɗirde ɗo nandi problème. Ɓe sikki awa haray ko min yehi haalan ma ya retiru ɗin mbuuɗi. Min ko kamɓe atti lan haalande a retiri ɗin mbuuɗi. A faami? Parce que hari on nden ñande, ɗen balɗe ɗon, waɗi balɗe en yewtaali. A faami? Waɗi balɗe en yewtaali. Min mi anndaa hay, mi calculata hay suga on action. Ko ɓay mi ɓe réclama lan ga ko honɗum waɗi, ko honɗum waɗi, wo kamɓe ɓe noddude ma alaa ƴettude. Min, ah, ko honɗum woni problème o? Min le mi haa hannde mi heɓidaali e makko problème. Lan anndi le Sister Ali Balde sa noddi mo o ƴettaali. Hiɗa wowno mo noddude o ƴetta, a noddi mo o ƴettaali, haray no woodi ko waɗɗa. A faami? Hila fenti ga aljim. But ce qui reste Min clair, toi, an, Vasto, tu n'as rien à voir. Ɗum ɗon mi haala ko live ɗon, mo faala yo hoolo. Mo faala ka yo accu ɗon. Moi, c'est pas mon problème. Parce que argol ɗo justifié hono ka réseaux sociaux ɗo, j'en ai marre avec. Heyla mari golle. Harana ka réseaux sociaux ɗo. J'ai des choses à faire. Harana ka réseaux sociaux ɗo. Si yimɓe ɓen no noddude ma, c'est-à-dire muusina ma hoore fii ɗum ɗon. Dellituɓe quoi. Non, sister, ko audio mi addana ɗo, ko audio mi addana ɗo, ko Bari White tigi woni e wowlude. A faami? Bari White tigi woni e wowlude. Himo jogitii wo audioji an ɗin, wo ko mi wonno e wowlude fii ɗum ɗon kon. Est-ce que ɗa faamude? Mi ndaari, mi miiji min ni e ɓe naɓuɓe ɗum, ɓe no maapi quoi. C'est-à-dire, kamɓe ɓe sikkude haray ko mi wowli e privé, mi hula e wowlugol ɗum e yo ɓe yaw ɓe ndarta live ji an ɗin avant. No gasa miɗo wowli ton ko fii Bari White, ko mi faala waɗde Bari White ɓuri hay ka mi wowli ko live, ko audioji ɗon ko. Est-ce que ɗon faamude? E mi firtaali kadi, kala fempiiɗo ɗo o jooɗi yenni lan neene e baaba, jooɗi ɗo o ƴetti ɓiɗɗo a wengi mo rippi, si mi hendike mo ko billahi wallahi aduna o luttay filleede. Mi fanɗu yeeso mon. Mais si on annduno nambaraaji an ɗin on ukkatanoo ko. Hiɗa anndi kon ɗum Vasto. Sa yi hanki mi yaltima ɗi vidéo ko mi waɗi kon. Accakke de hono téléphone an hono yannude. Sa yi hanki mi yaltima ɗi vidéo an on. C'est pas parce que c'est quelque chose d'autre. C'est parce que honno frère an innuɗo ko cousin an. Mi bloqué mo goy. Mi bloqué yahu dow. On no frère mon Simba, mi bloqué mo. Parce que mi sikkaano o yalta o waɗa vidéo. O inna min e kaarijo men weldutu. C'est-à-dire, yaltuɗo wirti cousinjo makko. Min sinano fii honno on ndun bareeru ɗon. Min kam mi waɗi slip e soutien, maa ko mi waɗi maillot de bain. Haalatano ko ka Facebook ɗo. Sista Kajjatu Momo no wayi, hiɗa e jam? Tanti Kajjatu no ga? Ɗo hiiro moodi ma ɗon. Mi aynike ɓe ɗo. Ɓe ndaara ɗo gitun gootun, jooni ɓe accino warbude maaro Atalanta ɗo. Ene? Kori jankori. Ka ɓe yawno vacances Lagine jooni mi anndaa ko honɗum waɗi. Mi accino yiɗari ɓe posta. Hari avant souvent ɓe posta en. Kori poste koye ñaameteewoy mon. Si ɗa ɗum ɓe ngacce waddu o keere ɗe photoje mon. Hiɓe foti. Mais ce que je veux dire, si nano fii on bilakoroojo ɗon, min harayno photoji an ko mi waɗi slip e soutien harayno alaa ka réseaux sociaux ɗon. Wallahi, donc kala nodduɗo lan, inni yo mi moƴƴintin e on ɗon. Min hali. C'est-à-dire mi ƴetta satalde an nden. Anndi satalde an e no heewi tew ndiyan. Ko ndiyan kadi, ko ndiyan ñamako. Mi saɓɓete haa laaɓa. Moi, je m'en fous. Si ke en neene gooto, si ke en baaba gooto, ko honno ko village gooto iwuɗen, ko pays gooto iwuɗen. Je m'en fous de ça. Parce que sa waawano yahugol kalma on ɗon, ko wonno lan wirtude. Il faut pas venir ici me parler. Tout simplement. Wallahi. Min mi waɗi barrage. Ko an vastu tigi ɗa anndi, ɗa anndi ko mi yettoto ma ko mi honno ka privé. Min, ko an. Min sista, fewndo mi yaltanno ɗo Bari White. Kamɓe naɓɓe audioji ɗin ko ɓe annda kon. Ko ɓe fewndo mi yaltanno o premier Bari White. Min e miñiraawo am men diskituno. O noddanno ɗo am privé. O inni o, ay ko wonɗa e menasude nene makko kon. Jooni non si goɗɗo yehi, waɗoyi nene makko goɗɗum. Min ni yo on tigi waroy ɓe. Yo on tigi waroy ɓe haa on tigi adda kadi pokase on e hoore am, mi yi'a e on tuma kadi. Kala fempiiɗo jooɗii ka réseaux sociaux ɗo, yenni neene am Jaara, yenni baaba am Boora, yenni ɓiɗɗo am, o wi'aa ɓe, o waɗaa ɓe. Ko billahi wallahi, si mi heɓii feere ma, mi heɓii feere mawɓe ma, a yi'ay aduna Allah, min mi suuɗotaako ɗum ko goɗɗo ko mi watta. Mi wowluno ɗum e live. Onon wonɓe ƴettude audioji naɓa jonna Bari White, lande Bari White ko honɗum mi wowli ka live an. Min mi haalano mo feere face to face, si o continue yennugol neene an, si mi immintaa ko beebina neene makko causa. Lan anndi haka makko. Mi imminayay ko yahata beebina neene makko, filma ɓe réseaux sociaux fof kadi yi'a. Mi wowluno ɗum, mi firtaali kadi koy. Onon ko onon maapi ko naɓon ton, hollo? Vasto Ba. Vasto Ba. Hiɗa jenti lan? Miɗo jenti. Vasto Ba. Hannde mi haalante ɗo gokkun ni ko mi haalanta ma en privé. Vasto Ba. Terto. Ɓe ko innde fala, ɓe falaka e réseaux sociaux on ɓuttu. Ɓe waɗi len, habbo lan mi haalna ma. Ɓe waɗi en comme remote control. Yeah, comme remote control. Ouais, ouais. Ɓe fala en yaaru to. Si ɓe yibbi ɗo, ɓe fala en yaaru to. Il faut pas qu'on accepte. Hiɗen mari propos. Jamais. Jamais de la vie. Mi wattata ɗum hannde kadi. Guinéen on. Terto ɓe. Fii Allah mi jeejii ma. Fii Allah terto ɓe. Hiɗen mari ko menen harana e bilakorooɓe. Min ɗo, min on ɗo, je assume kala audioji ko hewti kanko Bari, Bareeru. Frère Spike, no wayi, hiɗa e jam? Je assume. Ko min haali e kadi mi waɗay. Kala ko mi heɓi ɓeppinayɗo kanko Bari Wati haa o beppa. Kala ko on tigi. Sister, min haalan ma, noddam, e mi hollete kadi ko watten kon. Mi hollete kadi. Honno? Voilà, min rekil ɗum, min mi suuɗata ɗum goɗɗo. Wallahi, min mi suuɗata ɗum goɗɗo. Fempiiɗo ɗo waɗi ɓiɗɗo an. Ɓiɗɗo an, rip, mo sikkude ɓiɗɗo an on no waawi wa ɓiɓɓe makko ɓen. Heɓa hawka, heɓa lancita, heɓa dankotaako. Ƴetta ɓiɗɗo an, waɗa mo rip, aduna Allah on fow yi'a mo. Billahi wallahi, ñande mi heɓi feere fii ma, min mi watte rip hara ko hollugol no ɓe surrirta ma non. Ko billahi wallahi. Min mi suuɗata ɗum goɗɗo. Ta waɗan o vidéo hannde kadi. Non, min mi waɗata o bila korojo ɗiɗi ko audio makko on hewti ɗo jooni, audio makko on hewti ɗo naane, sista, soi-disant que wo kanko, c'est-à-dire himo hendi ɗumaaji meɗen, wo mo hendi audioji meɗen, mo sikkude nandi haray menen men hulay ɗum. Onon naɓuɓe o yangitoto woni, parce que no gasa, si o fijini ton, manki ton ko mi haalaali, mi aray mi ɓeydita. Honno, ko honto, Bulliwel, si tawi a fijinaali audioji ko jogiɗa kon, haray ko a fattu. En tout cas. Wallahi billahi, sa fijinaali audioji ɗin, haray ko a fattu. Min hali, min ne mi yoɓi goɗɗo 1000 dollars, yo yaw puucina ma ko appartement ma. Na goɗɗo de naɓan ma. Wona vasto, wona mo mi yewtidata en privé. Ko min tigiri ƴetti mbuuɗi en propre. Mi naɓani on ɗon 1000 dollars. Yo yaw puucina ma haa jejana menen rewɓe ɓe wirtuɗaa ɓen. Parce que, c'est-à-dire, mi fuɗɗoray fii an. Ko fii ma an, ndu bareeru. An Barry White. Ko fii an mi, Sista Kadiatou momo wo. Ko fii ma ndu bareeru. Min. Wo merci Hali Balde. Tu es la meilleure idée. Arrête. Mais mi addaali e communauté fulɓe ɓen. Ko an o bilakoroojo gorko ɗo, min addi, comment dire ça, ka mi ɓorni slip e soutien, ka mi ɓorni maillot de bain e communauté haali pulaar. Min on ɗo, mi haalani Amadou Simba, wata o men ɗaɓɓitu, men. Vasto happalan. A sikkude mi accante ɗum? Yiɗa sikkude mi accante ɗum? Ila faala tun haalande o bilakoroojo ɗo. Himo sikkude min mi accanay mo ɗum. Hallan wadde ko woni e wadde kon en privé e fee honno américain ɓe ɓen e quoi que ce soit, hari mi addaali ɗum e communauté fulɓe. Ko an o bilakoroojo, an kadi Barry White, an waɗi haa wirtilan. Kadi mi accantaama ɗum haa mi awline ñaamo an ngon. Haa mi awline ñaamo an ngon, je vais pas te pardonner. Ko ɗum mi haali. Min ni mi Min lan jogiti ɗo ka wengi ɗon ɓiɓɓe am ɓen. Lan jogiti ɗo ka wengi ɓiɓɓe am, ɓiɗɗo am on rek. Mi hollete. Min mi hollete ko billahi wallahi a waɗi rip ɓiɗɗo gorko. Wonde groupe ka ko Fatima Dalla Ba, ko kamɓe woni groupe. Mi alaa situde fof. Mais Sista, sista, anndi nde ñande ko mi haalan maa kon ka. Fii Allah, fii Allah. Fanku bude e ino ɗo réseaux sociaux. Ñande iñoruɗaa on debbo, ko kangi tigi yaata jooɗo wowla fii maa. Iñoru fii Allah o debbo. Lan anndi fopp no formira. Ancien groupe makko mo jogiti ni ni jiidiraaɓe jombaaɓe. Ko ɓen haa jooni o woni e arnakude. Mi faalaaka mi ɗaɓɓita dossierji kiɗɗi ko woodunoo. Barry White haa jooni no arnakude ɓen on jama. A faami? Ko kanko on ɗon debbo ɓe formi ton ni ni ko ɓe immina ko ara attaque ma an. Parce que kangi ngi suusataa arde attaque ma. Ko ɗum yiyata o debbo no arde attaque ma. Mi haalaniima mi haaltike. Iñoru o debbo fii Allah. Yi'a si kangi tigi ngi wowlata innde maaɗa. Naam. Vasto, mi nani ko wonɗaa haalde kon. Mais haalanan ko honɗum mi waɗi o debbo. Une année et quelque, mi wolaali fii o debbo ka réseaux sociaux ɗo. Une année. Un an et quelque, mi wolaali fii o debbo. Way, Lamarana Gongoro no way, ça va, hiɗa e jam? Hilan jokki haajuuji am. Mais kanko o yahay o ndaara vidéoji an ɗin. Hay commentaire ɓen ka vidéoji an, o yahay o attaque en privé. Parce que ɗa anndi ko message jelo mi hendoto ɗo. A annda? Mais la ombirndu kan kon fanki. Wallahi billahi. Anndi mi fenantaama. Ko mi haalanta ken ɗo, ko mi haalanta ma kon ɗo, ko ɗum mi haalanta ma privé. Ɗum ɗon hiɗa anndi. A wonay seede an. Min ilan fanke fii e debbo. Ça fait une année et quelque, mi alaa haalde fii makko. Mais o waawataa yaltude min o wolaali innde an. Ma o attaquaali goɗɗo mo an wonɗo ko page an, ma famille an ka Facebook ko. Moi, je n'ai pas le temps pour ça. Tout simplement. Donc, Abba, mi acca ma hono continue vidéo ma on. Non, min ka tigi tigi mi kuppay woni jooni. Waɗa waawi ko ɗumannaade, mi niɓɓini, mi ko ɗumanno. Moi, ce que je veux dire, min ni audio ji ko oto dogi kon fof. Min on so nani ton hito an. Mi tewi pas ko min haali. Ko mi, o nani ton hito an, mi firtaali ko mi wowli kon. Et puis mi gaynaali kadi, tant que mi regilaali, yo anndu kadi, rekil alaa. A faami? O wengirtaa ɓiɗɗo goɗɗo rippo e réseaux sociaux haa o maaya. Min lan faalaa yo ƴettu ɗum ɗon, ɓay ɓe jonnii mo no gasa haray ko waɗira plainte maa ko on heɗitoo ɗum, o heɗintina yimɓe. Yo yehi o waɗa plainte makko on. O annday ko kamɓe. Waɗino plainte fii makko goy. Vastoba. Lan anndi, lan anndi. Waɗino plainte fii on huɗaaɗo. Depuis Amérique ici. Mais ko min e continuer kon, mi alaa wolude ka réseaux sociaux ɗo. Je vais seulement continuer. Tuma waɗi ɓen on fof on yee. Je vais pas en parler. En tout cas, en tout cas. Mais mi waɗino plainte fii makko. Ko o ƴetti kon, honno kam mi ɓorti, o ƴetti, o jonni. Bonsoir, Alpha Mar. Banndiiɓe makko ɓen, honno yo exposant ka réseaux sociaux. Mi waɗino plainte fii ɗum. Depuis ɗo haa Belgique ton. Hilan continue. E wonɓe ɓen kadi ƴettude fotooji an. Ko mi, hono ɓe mara accord e an. Ɓe posta ka page ji maɓɓe. Hilan continue ɗum ɗon kadi. Donc, ne t'inquiète. On est ensemble. Merci. Ok? Merci beaucoup. Mi weltike, sister. Oui. On est ensemble. Merci, mi weltike. Ne t'inquiète, on est ensemble. Prends une autre personne. Non, mi alaa ƴettude ɗo jooni. Min tigi, kala audio ko o jogii, kala fotooji ko o jogii, min on haali, mi tewi pas ko min haali. Mi tewi pas. Min on ɗo, mi haalanay ɓe woni, kamɓe ƴettuɓe ɓe ɗon audioji naɓi, maa kanko ƴettuɗo audioji naɓi, o tampintinto woni. Yo yaw o ndaara ka live ji an ley, miɗo haaluno ton ko ɓuri ɗin audioji ɗon no gasa. Voilà. Et puis kadi mi firtaali de, yo nanu naata ka noppi makko. Pas, min haali, mi tewi pas. Yo naɓan kala ko o faala. Kanko e groupe makko on fof, mi etta ɓe fof, mi meɗɗa e nder makko. Tout simplement. Kanko o, kanko Bari Watu o e groupe makko, mi etta ɓe fof, mi meƴƴa e nder makko. Say kadi ko Fatima Dalaba. Mi etta groupe makko on fof kadi mi meƴƴa e nder maɓɓe. Ko min haali haali ɗum. C'est tout. Moi, c'est-à-dire, je me demande pourquoi je suis toujours là. Ɓen no ɓe natta lan Gine, han joni lan ɗo. Ah, sister, ɗa anndi. Yahudankoɗa paykun maa kun. Voilà, sister, ɗa anndi piiji goo no ton si goɗɗo. Privé. Non, tu n'es pas fait pour les choses comme ça. Va t'occuper de ton enfant et puis ton avenir.